jalan kebenaran, agar ku tidak tersesat. Mengikuti jalan-Mu. Peganglah tanganku, Roh Kudus, setiap hari. Ku tak dapat jalan sendiri tanpa Roh-Mu. Oh, bawalah diriku kepada jalan kebenaran, agar ku tidak tersesat mengikuti jalan-Mu. Peganglah tanganku, Roh Kudus, setiap hari. Ku tak dapat jalan sendiri tanpa Roh-Mu. Bawalah diriku kepada jalan kebenaran, agar 這聲基督徒會堂會友們平安。教會為會友準備網路上聚會服務。𠊎兜需要準備麼个呢？請選擇聚會時間，並按時參加。衫褲著好來，像愛上聖堂一樣。準備聖經佮簿筆，坐正來聽。毋好眠等，佮別樣活動。好好準備心參加聚會，積極參加崇拜活動，唱歌、企、坐，愛參加，愛好好聽道。係有奉獻，可以放落信封，以後轉交教會，或者用銀行戶口匯款。參加網路聚會到結束。家長們啊，愛帶領屋下細人參加主日學網路聚會。主耶穌祝福大家，阿們。 Selamat pagi jemaat yang dikasihi di dalam Tuhan. 弟兄姊妹們，大家早上好。 Kita bersyukur pada hari ini kita masih beribadah walaupun masih melalui online. 感謝主，今晡早上可以分自家機會可以崇拜，齊齊來崇拜會。雖然自家係還用線上。 Kita akan memulai ibadah kita, kita semua bangkit berdiri. 請大自家站立起來，自家開始自家个聚會。 Ibadah ini kita alaskan di dalam nama Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus. 這聚會自家愛開始，自家愛奉聖父、聖子、聖靈个名來開始。Kita mendengarkan musik memainkan lagu Tuhan Berada di Bait Suci-Nya. 自家預備心，自家帶頭來默禱。 Marilah kita bersorak-sorai untuk Tuhan, bersorak-sorak bagi gunung batu keselamatan kita. Biarlah kita menghadap wajah-Nya dengan nyanyian syukur, bersorak-sorak bagi-Nya dengan nyanyian mazmur. 來啊，我們要向耶和華歌唱，向拯救我們的磐石歡呼。我們要來感謝他，用詩歌向他歡呼。阿們。 Kita akan menaikkan satu pujian. 自家愛唱一首歌。 Puji syukur pada-Mu. 讚美感謝你。讚美你，耶和華，在天上的父。讚美你，賜下你獨生子耶穌。讚美你，耶和華，我們的天父。讚美你，讚美你，讚美你。 感謝你。 感謝你，我救主，親愛的耶穌。感謝你這些日子以來的看顧。感謝你，我救主，親愛的耶穌。感謝你，感謝你，感謝你。 感謝聖靈。 感謝聖靈，充滿我心，喜樂無法形容。聖靈再次充滿我心。哈利路亞，哈利路亞，讚美你。 Kita patut mengucap syukur 自家讚美主 kepada Tuhan. 感謝主耶穌。讚美你，耶和華，在天上的父。讚美你，賜下你獨生子耶穌。讚美你，耶和華，我們的天父。讚美你，讚美你，讚美你。感謝你，我救主，親愛的耶穌。感謝你這些日子以來的看顧。感謝你，我救主，親愛的耶穌。感謝你，感謝你，感謝你。 感謝聖靈。 感謝聖靈，充滿我心，喜樂無法形容。聖靈再次充滿我心。哈利路亞，哈利路亞，讚美你。 感謝聖靈。 感謝聖靈，充滿我心，喜樂無法形容。聖 Kita masuk di dalam doa. 自家進入禱告。 Bapa di dalam surga, kami mengucap syukur kepada Tuhan. Pada pagi hari ini kami dapat beribadah, ini semua karena kasih karunia Tuhan. Tuhan, kami akan memulai ibadah kami. Mari Tuhan, Engkau pimpin setiap hamba-hamba-Mu yang melayani pada hari ini. Engkau jadikan mereka sebagai alat untuk menyampaikan berkat, kabar sukacita dari Tuhan kepada kami. Buatlah kami juga dapat mengerti akan firman Tuhan yang akan disampaikan pada hari ini. Kami serahkan ibadah pada hari ini ke dalam tangan-Mu. Mari Tuhan, Engkau juga memakai peralatan yang kami pergunakan pada hari ini. Kami berdoa hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. 阿們。 Jemaat dipersilakan duduk. 弟兄姊妹們，請坐。 Mari kita juga akan membaca firman Tuhan, tapi sebelumnya kita akan menaikkan satu pujian, Suatu Hari. 自家唱一條詩歌，有一天。 Mungkin ada saatnya kita sedih, lemah, tapi ingatlah Tuhan menopang kita. 可能在我們當中有軟弱，但係上帝佮自家同在。有一天，你若覺得自己勇氣，有一天，你若真的想放棄， 有一天，你若感覺沒人愛你， 有一天，好像走到谷底，那一天，你要振作你的心情，那一天，你要珍惜你自己，那一天，不要忘記有人愛你，那一天，不要輕易說放棄。這個世界真有一位上帝，他愛你，他願意幫助你。茫茫人海，雖然寂寞，他愛能溫暖一切冷漠。這個世界真有一位上帝，他的雙手渴望緊緊擁抱你。漫漫長夜，陪你走過，他愛你，把你一生拯救。 有一天， 有一天，你若覺得失去勇氣，有一天，你若真的想放棄，有一天，你若感覺沒人愛你，有一天，好像走到谷底，那一天，你要振作你的心情，那一天，你要珍惜你自己，那一天，不要忘記有人愛你，那一天，不要輕易說放棄。這個世界真有一位上帝，他愛你，他願意幫助你。茫茫人海，雖然寂寞，他愛能溫報你。漫漫長夜陪你走過，他愛你，伴你一生之久。 他愛你， 伴你一生之久。 Oke, sebelum kita membaca firman Tuhan, kita semua bangkit berdiri. 自家齊齊來站立起來，自家讀上帝个話語。 Kita akan membaca Pengakuan Iman Rasuli. 自家愛先宣告自家个使徒信經。 Pengakuan Iman Rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dan dari sana Ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. 使徒信經。我信上帝，全能的父，創造天地的主。我信我主耶穌基督，上帝的獨生子，因聖靈感孕，由童貞女瑪利亞所生，在本多彼拉多手下受難，被釘於十字架，受死埋葬，降在陰間。第三天從死人中復活升天，坐在全能父上帝的右邊，將來必從那裡降臨，審判活人死人。我信聖靈，我信聖而公的教會，我信聖徒相通，我信罪的赦免，我信身體復活，我信永生。阿們。 Amin. Jemaat dipersilakan duduk. 弟兄姊妹請坐。 Mari kita akan membuka firman Tuhan kita yang terambil di dalam Yohanes. 自家愛讀上帝个話語，自家 Di dalam Yohanes pasal 14 ayat 16 sampai 17. 約翰福音14章16節到17節。 Yohanes 14 ayat 16 sampai 17 berbunyi demikian, "Aku akan minta kepada Bapa, dan Ia akan memberikan kepadamu seorang penolong yang lain, supaya Ia menyertai kamu selama-lamanya, yaitu Roh kebenaran. Dunia tidak dapat menerima Dia, sebab dunia tidak melihat Dia dan tidak mengenal Dia. Tetapi kamu mengenal Dia, sebab Ia menyertai kamu dan akan diam di dalam kamu." 阿們。約翰福音14章16到17節，神的話這樣說：「我要求父，父就另外賜給你們一位保惠師，叫他永遠與你們同在，就是真理的聖靈，乃世人不能接受他，因為不見他，也不認識他。你們卻認識他，因他常與你們同在，也要在你們裡面。」阿們。 Amin. Hari ini yang menyampaikan firman Tuhan adalah Pendeta Lukas Phang. 今晡早上有彭志通牧師愛訴說上帝个話語。 Akan menyampaikan satu tema, yaitu Roh Kudus, penolong yang menyertai. 愛講一個題目係聖靈自家个保護師。 Sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, kita naikkan satu pujian. 還吂聽上帝个話語之前，自家愛唱一條詩歌。 Tuhan adalah penolongku. 主是我力量。主是我力量，我力量，主是患難中力量。是我力量，我力量，主是患難中力量。主是我幫助，我幫助，主是隨時幫助。當避難所，我避難所，主是堅固避難所。主是我力量，我幫助，唯主是避難所。大地雖會改變，高山雖會搖動，大海翻騰，大浪顫動，但我們卻不害怕。哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞。 哈利路亞。 哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞。 Sekali lagi, haleluya. 哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞。 Tempat dan waktu kami persilakan. 把時間交分彭牧師。 呀，弟兄姊妹們，平安。 Saudara-saudari, selamat shalom semuanya. 自家感謝上帝个恩典，分自家儕還有機會來敬拜佢。 Kita bersyukur kepada Tuhan hari ini memberi kita kesempatan untuk boleh menyembah Tuhan. 這下自家愛聽主个話語。 Saat ini kita akan mendengarkan firman Tuhan. 自家坐下來做個禱告。 Mari kita masuk dalam doa. 天父，𠊎兜感謝你个恩典，這个時候𠊎兜人來聽你个話語，求你來對𠊎兜人講話。感謝讚美你，垂聽𠊎兜人个禱告，奉靠耶穌基督聖名所求的。阿們。 Amin. 好，弟兄姊妹們，自家一同來看一處經文。 Saudara, mari kita membaca sebagian firman Tuhan. 就係在約翰福音第14章。 Diambil dari Yohanes pasal 14. 請大自家開各儕聖經在屋下呀。 Mari kita membuka Alkitabnya masing-masing di rumah. 這節𠊎讀第16節、17節。 Di sini kita akan membaca ayat 16 dan 17. 𠊎愛求父，父就另外賜你兜一位保惠師，叫佢永遠與你兜同在。17節，就係真理个聖靈，乃係人不能接受的，因為不見佢，也不認識佢。你兜卻認識佢，因為常與你們同在，也愛在你兜裡面。 Yohanes pasal 14 ayat 16 sampai 17, firman Tuhan berbunyi demikian. Aku akan minta kepada Bapa, dan Ia akan memberikan kepadamu seorang penolong yang lain, supaya Ia menyertai kamu selama-lamanya, yaitu Roh kebenaran. Dunia tidak dapat menerima Dia, sebab dunia tidak melihat Dia dan tidak mengenal Dia. Tetapi kamu mengenal Dia, sebab Ia menyertai kamu dan akan diam di dalam kamu. 弟兄姊妹，如果自家看這个經文，自家就知道，主耶穌該時候愛離開佢个門徒。 Saudara, jika kita membaca perikop ini, kita mengetahui bahwa pada saat itu Tuhan Yesus sedang akan meninggalkan murid-muridnya. 主耶穌提醒佢兜儕三次吼，佢愛離開佢兜儕，愛人死，就係佢本人愛分人釘十字架。 Tiga kali Tuhan Yesus mengingatkan mereka bahwa Anak Manusia akan disalibkan, akan menderita dan disalibkan di atas kayu salib. 當主耶穌恁樣講个時候，佢兜儕門徒啊，感覺到恁難過。 Pada waktu murid mendengar demikian, mereka sangat berduka. 3年之間，佢兜人做一下。 Mereka bersama-sama selama 3 tahun. 毋係單3年，3年半咯。 3,5 tahun. 所以感情栽培到恁好。Maka ada perasaan-perasaan tertentu yang sudah dibangun. 但係主耶穌講愛離開佢兜儕。 Tapi Tuhan Yesus berkata, "Aku akan meninggalkan engkau." 佢兜儕十分難過。 Mereka sangat sedih. 但係主耶穌曾經講，𠊎毋會使你變成孤兒。 Tapi Tuhan berkata, "Aku tidak akan membiarkan engkau sebagai yatim piatu." 佢要求天父， Aku akan minta kepada Bapa, 使到佢兜儕可以得到一位保惠師，就係聖靈。 supaya mereka akan mendapatkan seorang penolong yang lain, yaitu Roh Kudus. 所以這兜自家就可以看見吼。 Dari sini kita bisa melihat, 從約翰福音14章16到17節， dari Yohanes pasal 14, 16 sampai 17. 自家就學習啊，幾下關於仰个吼聖靈个工作。 Kita melihat beberapa tentang pekerjaan Roh Kudus. 第一，聖靈个工作係麼个呢？ Yang pertama, apa pekerjaan Roh Kudus? 就係佢愛佮自家兜儕同在。 Ia akan menyertai kehidupan kita. 16節講這個聲，𠊎愛求父啊，父就另外賜分你兜一位保惠師，叫他永遠與你兜同在。 Ayat 16, firman Tuhan berkata, "Aku akan minta kepada Bapa, dan Ia akan memberikan kepadamu seorang penolong yang lain, supaya Ia menyertai kamu selama-lamanya." 佢愛佮自家兜儕永遠佮自家兜儕同在。 Roh Kudus akan bersama dengan kita selama-lamanya. 弟兄姊妹，自家兜儕个家人毋曉常常佮自家兜儕做下。 Saudara, keluarga kita tidak selalu bersama dengan kita. 自家个父母會老， Papa mama kita bisa tua, 有日會離開。 suatu hari akan meninggalkan dunia ini. 自家个細人長大， Anak kita akan bertambah dewasa, 毋曉佮自家兜儕常常做一下。 tidak selamanya bersama dengan kita. 佢兜長大成家， Pada waktu mereka besar dan menikah, 有日就會離開自家兜儕。 suatu hari akan meninggalkan kita. 自家个親戚朋友也一樣。 Teman-teman kita, saudara kita juga sama. 毋曉常常陪自家兜儕。 Tidak selalu bisa bersama dengan kita. 所以有時候自家也感覺到恁難過吼。 Maka, ada kalanya kita merasa susah dan sedih. 好朋友離開。 Teman baik meninggalkan kita. 細人也會離開。 Anak-anak juga akan meninggalkan kita. 父母也會離開。 Orang tua kita akan meninggalkan kita. 但係分自家兜儕大个安慰係麼个呢？ Tapi ada satu penghiburan yang besar buat kita. 就係保惠師，就係聖靈，上帝藉著耶穌差派分自家兜儕，愛永永遠遠佮自家兜人同在。 Yaitu Tuhan akan mengutus seorang penghibur atau penolong yang lain, yaitu Roh Kudus bersama dengan kita selama-lamanya. 所以這就係佢分自家兜儕恁大个安慰。 Inilah kekuatan kita. 主耶穌吂升天，佢也曾經講了吼，𠊎愛與你兜儕同在，直到世界末日。 Tuhan Yesus pernah berkata bahwa, "Aku akan menyertai engkau sampai pada kesudahan zaman ini," sebelum Dia naik ke sorga. 就係透過這個聖靈个同在。 Yaitu melalui penyertaan Roh Kudus. 所以弟兄姊妹們，日日、今日你遭遇到麼个困難、麼个難題、麼个難過个事情啊？ Maka saudara sekalian, apapun yang kau alami saat ini, kesulitan, kesusahan sekalipun, 自家上帝從來毋會離開自家兜儕。 ingatlah bahwa Allah tidak pernah meninggalkan kita. 藉著聖靈佮自家兜儕同在。 Melalui Roh Kudus yang selalu menyertai kita. 佢永永遠遠佮自家兜儕同在。 Dia selama-lamanya bersama dengan kita. 所以弟兄姊妹們， Maka saudara-saudari sekalian, 雖然若父母會離開， walaupun orang tuamu bisa meninggalkanmu, 若細人會離開， anakmu bisa meninggalkanmu, 朋友親戚會離開， teman, saudara, kerabat meninggalkanmu, 但係你愛知道， tapi engkau harus tahu, 聖靈永遠佮自家兜儕同在。 Roh Kudus selama-lamanya bersama dengan kita. 係主耶穌个應許。 Inilah janji Tuhan buat kita. 所以你面對麼个事情也一樣。 Maka apapun yang kau hadapi, 上帝從來毋會離開你。 Tuhan tidak pernah meninggalkan kau. 這愛記得啊。 Kita perlu ingat dan pegang ini. 還有聖靈个工作係麼个呢？ Lalu saudara sekalian, apa lagi pekerjaan Roh Kudus? 按照這兜个經節哦。 Sesuai dengan ayat yang tertulis. 第17節下半節哦。佢个工作係麼个呢？ Di ayat 17 bagian B, apa pekerjaannya? 聖靈个另外工作，除了佮自家兜儕同在，這兜講到佢啊，愛住在自家裡面。 Roh Kudus selain bersama dengan kita, Dia mau tinggal di dalam kita. 就係真理个聖靈啊，乃係人不能接受，因為不見佢，也不認識佢。那你兜卻認識佢，因為佢常與你們同在，也愛在你兜裡面。 Ayat 17, yaitu Roh kebenaran, dunia tidak dapat menerima Dia, sebab dunia tidak melihat Dia dan tidak mengenal Dia. Tetapi kamu mengenal Dia, sebab Ia menyertai kamu dan akan diam di dalam kamu. 聖靈毋係單單愛佮自家儕同在。 Roh Kudus bukan hanya bersama dengan kita. 這兜講自家儕聽啊，佢愛住在自家裡面。 Tetapi di sini katakan bahwa Roh Kudus akan diam di dalam kita. 所以這係恁特別个事情啊。 Ini adalah hal yang begitu khusus. 就係上帝啊，愛佮自家儕做一下，並且住在自家儕裡面。 Karena Allah beserta dengan kita dan bahkan Dia tinggal di dalam kita. 一久之來，無恁樣个事情。 Selama ini tidak ada hal demikian. 在舊約聖經个時候，單單揀選个人啊啦，好像參孫啊、撒母耳啦、摩西啦，上帝个靈佮佢同在。 Di dalam Perjanjian Lama, hanya orang-orang pilihan seperti Musa, Simson, dan sebagainya, mereka adalah orang pilihan khusus yang Tuhan beserta dengan dia. 但係主透過耶穌差派來聖靈，佢愛住在每隻相信耶穌个人裡面。 Tapi dalam Perjanjian Baru, Tuhan Yesus berjanji, "Aku akan menyertai engkau, bahkan akan tinggal di dalam setiap kita yang percaya." 聖靈住在每隻人个裡面。 Maka Roh Kudus akan tinggal di dalam hati setiap orang percaya. 聖靈就印記自家儕meterai。 Tuhan Yesus akan memeteraikan kita. 印記自家儕， Roh Kudus memeteraikan kita. 成為佢屬於佢个人。 Jadi meterai ini menandakan bahwa kita adalah milik Tuhan. 所以自家儕每隻人分聖靈印記了。 Maka saudara sekalian, setiap kita adalah orang yang sudah diberi tanda atau diberi meterai. 佢住在自家裡面。 Dia tinggal di dalam kita. 印記自家儕成為屬於佢个人了。 Memeteraikan kita sebagai orang kepunyaannya. 毋係屬於世界了。 Bukan lagi milik dunia. 所以弟兄姊妹們， Maka saudara sekalian, 這就毋一樣有個有別个靈吼住在自家裡面，比方邪靈住在自家裡面，佮聖靈住在自家裡面，係另外一事。 Ini sangat berbeda dengan roh lain tinggal di dalam kita, dengan Roh Kudus tinggal di dalam kita. Itu sangat berbeda. 聖靈住在自家裡面，分自家儕平安喜樂。 Kalau Roh Kudus tinggal di dalam kita, Dia memberikan kita sukacita dan juga damai sejahtera. 邪靈住在自家裡面就無平安、無喜樂。 Kalau roh lain tinggal dalam kita, tidak ada sukacita, tidak ada damai sejahtera. 感謝上帝吼。 Puji Tuhan. 這个靈佢差派來住在自家每隻心機裡，自家裡面。 Tuhan mengutus Roh Kudus-Nya untuk tinggal di dalam setiap orang yang percaya kepada-Nya. 這係大个安慰啊！ Ini adalah penghiburan yang sangat besar buat kita. 親愛弟兄姊妹們， Saudara sekalian, 既然聖靈住在自家裡面， jikalau Allah demikian, jikalau Roh Kudus tinggal di dalam kita, 自家麼个也毋使驚。 Apapun kita tidak perlu takut. 有个經節，約翰一書4章4節講， Ada sebagian firman Tuhan di dalam 1 Yohanes pasal 4 ayat 4. 因為那在你兜裡面个的，比在世界上的更大。 Firman Tuhan berkata bahwa apa roh yang ada di dalam diri kamu lebih besar daripada semua roh yang ada dalam dunia ini. 那，所以弟兄姊妹們，既然有上帝个靈住在自家裡面， Kalau Roh Tuhan tinggal di dalam kita, 聖經講比別个靈更大。 Alkitab berkata roh di dalam diri kita lebih besar daripada semua roh dalam dunia ini. 所以自家毋需要驚撒旦魔鬼。 Maka kita tidak perlu takut sama segala roh lain seperti roh setan. 因為住在自家裡面个靈啊，那就係聖靈，比所有个靈啊，那邪靈更大。 Karena Roh Kudus yang tinggal dalam kita lebih besar daripada semua roh ada dalam dunia ini. 所以過去當𠊎分樣个這个樣个講哦，𠊎分人放落个時候，𠊎就相信上帝个靈比一切个靈更大。 Dulu saya pernah dikatai bahwa saya kena guna-guna, tetapi saat itu saya percaya bahwa roh yang ada di dalam diri saya itu Roh Kudus lebih besar daripada semua itu. 所以這个經節安慰𠊎。 Maka ayat ini menguatkan saya. 𠊎知佢比一切更大。 Saya tahu bahwa Roh Kudus lebih besar daripada semuanya. 所以弟兄姊妹，如果聖靈住在自家裡面， Saudara sekalian, jikalau Roh Kudus tinggal di dalam kita, 自家愛保護自家个身體咯。 Kita harus jaga tubuh kita dengan baik. 毋好，愛過聖潔个生活。 Harus melewati menjalani hidup yang kudus. 所以基督徒做麼个毋好啵菸？ Kenapa orang Kristen nggak boleh merokok, nggak boleh minum arak? 毋好用這藥品。 Tidak boleh narkoba, obat-obatan. 因為自家愛保護自家个身體健康。 Karena kita mau menjaga tubuh sehat. 因為聖靈住在自家裡面。 Karena Roh Kudus tinggal di dalam diri kita. 所以每隻人愛注意。 Maka kita harus perhatikan 過一個聖潔个生活。 menjalani suatu jalan yang kudus. 使到自家聖靈毋會擔憂聖靈啊。 Supaya kita tidak mendukakan Roh Kudus. 這第二方面。 Ini yang kedua. 所以聖靈毋係單單佮自家儕同在。 Maka Roh Kudus bukan hanya beserta dengan kita, 佢也住在自家裡面。 Dia juga tinggal di dalam kita. 還有第三愛講大自家聽个。 Yang ketiga adalah 第三就係佢愛教導自家兜人。 Dia akan mengajar kita. 那，經節講自家儕聽。保惠師就係父啊，因著𠊎个名所差來个聖靈啊，他要將一切个事教導你兜。 Yohanes pasal 14 ayat 26 berkata, "Tetapi Penghibur, yaitu Roh Kudus yang akan diutus oleh Bapa dalam nama-Ku, Dialah yang akan mengajarkan segala sesuatu kepadamu dan akan mengingatkan kamu akan semua yang telah Kukatakan kepadamu." 那，這節講到聖靈个工作就係愛教導自家兜儕。 Di sini dikatakan bahwa Roh Kudus akan mengajar kita. 聖靈愛引導，使到自家兜儕能夠記得主耶穌所講个話。 Roh Kudus akan menuntun hidup kita sehingga kita ingat bahwa apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus. 聖靈來帶領自家兜儕一步一步更加認識真理。 Roh Kudus menuntun kita selangkah demi selangkah untuk mengenal kebenaran. 聖靈來帶領自家兜儕，使到自家兜儕繼續成長在主裡面。 Roh Kudus menuntun kita supaya kita bertumbuh di dalam Tuhan. 那弟兄姊妹們， Saudara sekalian, 你信了主耶穌基督， pada saat engkau sudah percaya Tuhan Yesus, 聖靈愛繼續工作在你个生命。 Roh Kudus akan terus bekerja di dalam hidupmu. 佢教導自家兜儕， Dia akan mengajar kita 更加認識佢。 supaya kita lebih mengenal Dia. 也幫助自家兜儕明白主个話。 Juga menolong kita mengerti firman Tuhan. 開始𠊎信主个時候， Waktu saya baru percaya Tuhan, 就有日𠊎就發脾氣吼。 Suatu saat saya marah gitu. 但係感謝主吼。 Tapi bersyukur pada Tuhan. 當𠊎發脾氣个時候，聖靈在𠊎心裡也在提醒𠊎，你做麼會恁樣發脾氣？ Waktu saya marah, saudara sekalian, Roh Kudus mengingatkan saya, "Kenapa engkau marah sedemikian?" 所以，𠊎就學習恁樣人啊，因為聖經教導啊，你發脾氣毋好到日落呀。 Lalu saya belajar, oh, firman Tuhan berkata, kalau marah jangan sampai matahari terbenam. 所以發閼毋會緊發閼下去。 Maka kalau marah jangan sampai lama-lama, jangan sampai matahari terbenam. 初步樣个信主个時候吼， Waktu mula-mula jadi Kristen, 人激到𠊎時候，哇，𠊎試到恁閼哦，愛罵佢啊。 Orang menyinggung saya, wah, rasanya saya udah amarah benar, marah benar, saya udah mau marah. Semua kata-kata udah banyak. 粗話也出啊。 Kata-kata kasar akan keluar. 那，但係聖經就提醒。 Tapi Roh Kudus mengingatkan. 聖靈藉著𠊎所讀个聖經吼，就係若个嘴啊所發出个毋好有這个骯髒个話。 Roh Kudus melalui firman Tuhan mengingatkan saya bahwa apa yang keluar dari mulut jangan kata-kata kotor. 所以愛講出个話，愛建立人个話。 Maka kata-kata yang keluar adalah kata-kata yang membangun. 這个就係聖靈个工作。 Ini adalah pekerjaan Roh Kudus. 一步一步來教導。 Selangkah demi selangkah mengajarkan. 一步一步帶領自家兜儕。 Selangkah demi selangkah memimpin hidup kita. 當佮人相吵个時候， Waktu ribut sama orang, 或者意見毋同个時候， atau pendapat berbeda, 發生事情个時候， ada sesuatu hal yang bikin ribut, 那，上帝藉著个靈有提醒。 Roh Kudus mengingatkan kita melalui firman-Nya. 你莫閼人， Jangan marah. 你愛饒恕別人。 Harus mengampuni. 所以你看，聖靈繼續引導帶領。 Maka inilah pekerjaan Roh Kudus mengingatkan kita, 一步一步來教導自家兜儕。 Memimpin kita. Selangkah demi selangkah, 活在佢个真理裡面。 Mengajarkan kita untuk hidup dalam kebenaran-Nya. 所以弟兄姊妹，感謝主。 Maka saudara sekalian, puji Tuhan. 佢主耶穌差派聖靈分自家兜儕。 Karena Tuhan Yesus telah mengutus Roh Kudus buat kita. 佢常佮自家兜儕同在。 Dia Allah yang beserta dengan kita. 過了佢也住在自家裡面。 Dan Dia hidup di dalam kita. 並且佢愛繼續教導自家儕。 Dia terus menuntun kita, mengajarkan kita 活在佢个真理裡面。 untuk hidup di dalam kebenaran. 所以讓自家儕打開自家儕心。 Biar setiap kita membuka hati kita. 常常毋會照自家儕个血氣，但係照聖靈个引導。 Biarlah hidup kita jangan sampai dituntun oleh darah dan daging kita, tetapi terus mengikuti pimpinan Roh Kudus. 順服聖靈。 Taat kepada Roh Kudus. 聖靈來引導帶領自家儕。 Roh Kudus akan menuntun hidup kita. 越來越像主耶穌。 Semakin hari semakin serupa Kristus. 願上帝祝福佢个話。 Kiranya Tuhan memberkati firman-Nya. 自家再次來禱告。 Mari kita masuk dalam doa. 主耶穌，感謝讚美你，若个話到這位止，主啊，願若个聖靈工作，幫助帶領𠊎兜人，主啊。𠊎兜儕感謝你，因為你差派聖靈常佮𠊎兜人同在，並且住在𠊎兜裡面。並且你也愛教導𠊎若个真理，實行若个真理。感謝讚美你主啊，你个賜福，你个話語，𠊎兜人感恩禱告，奉耶穌名求，阿們。 阿們。 這個時間交分帶領个人，上帝祝福。 Ya, Tuhan memberkati, serahkan kepada WL. Terima kasih kepada Pendeta Lukas yang sudah menyampaikan firman Tuhan. 感謝彭志東牧師已經述說上帝个話語。 Mari kita akan berdoa untuk gereja khususnya pada hari ini. 這下自家愛進入代禱。 Kita berdoa untuk Dewan Ketua BPH dan Majelis Sinode GKJ agar dapat bekerja sama dengan baik dan mau belajar membenahi diri untuk hal-hal yang memang perlu dibenahi ke depan. Berdoa untuk keluarga, pekerjaan, dan pelayanan semua pengurus sinode agar semua dapat diatur dengan baik dan menjadi berkat. 自家為這省基督徒會堂執事幹事來禱告，及厥家人，自家為一切可以同心合意來侍奉主，也可以來為了上帝个工作在厥个教會來禱告，為佢兜个生活、佢兜个家庭、佢兜个侍奉，一切自家為佢禱告，願有好个見證，上帝使用一切成為祝福。 Mari kita berdoa. 自家來開聲來禱告。 Bapa yang bertakhta di dalam surga, Tuhan, terima kasih Engkau sudah memimpin setiap hamba-hamba-Mu untuk melayani, baik itu di sinode maupun di BPJ dan di tempat yang ditentukan oleh Tuhan. Kami berdoa, biarlah Tuhan Engkau memberkati mereka, untuk keluarga mereka, untuk pekerjaan mereka, dan segala aspek kehidupan mereka. Sehingga sungguh ya Bapa, di mana pun mereka berada, mereka diberkati oleh Tuhan dan mereka boleh menjadi berkat bagi orang lain. Terima kasih Tuhan, kami berdoa dan menyerahkan semua ini ke dalam tangan Tuhan. Kami berdoa hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. 奉主耶穌的聖名，阿們。 Kemudian kita akan menjalankan persembahan. 這下自家進入來奉獻。 Persembahan dapat diberikan melalui nomor rekening yang tertera di layar. 自家奉獻可以匯到這銀行个戶口來。 Sambil kita menjalankan persembahan, sebelumnya kita akan masuk di dalam doa persembahan. 自家進入奉獻个禱告。 Bapa di dalam surga, terima kasih Tuhan, Engkau sudah memberikan berkat kepada kami, dan saatnya kami akan menyerahkan apa yang sudah Engkau berikan kepada kami, sehingga pekerjaan Tuhan boleh semakin diluaskan dan semakin orang banyak mendapatkan satu berkat sukacita dari Tuhan. Tuhan, mari Engkau pimpin akan setiap pekerjaan kami, dalam keluarga kami, setiap jemaat Tuhan, sehingga mereka dengan hati yang bersukacita dapat menopang melalui dana yang mereka miliki untuk bisa membantu di dalam pelayanan pekerjaan Tuhan di Gereja GKJ Jembatan Besi ini. Terima kasih Tuhan, kami berdoa hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Amin. Mari kita menaikkan satu pujian. 自家唱條詩歌。 天父必看顧我。 Bapa Surgawi memeliharaku. 全仰望主，慈悲天父必常看顧保護。我信靠主，深知主看顧我。我在荒山，我在怒海狂風，主賜厚恩，使我安穩。慈悲天父必常看顧保護。 Musik bahasa Indonesia. Bunga Padang. Bunga di padang Bapa menjaga, dan burung pun Ia menuntun pulang. Kasih-Nya yang limpah ruah, Bapa surgawi memeliharaku. Aku berharap pada Tuhanku, di ngarai ataulah tanah daru, ku tak gentar, Nya kaingkat, Bapa surgawi memelihara. Bapa surgawi memelihara. Bapa surgawi memeliharaku. Kita akan masuk di dalam warta dan saya persilakan Pendeta Lukas Pham untuk membacakan warta dan memimpin perjamuan kudus dan sampai akhir. 自家愛聽教會个報告，也自家愛預備心進入來領聖餐。把時間交分彭牧師。 這聲基督徒會堂區會个信息。印尼語第二級，𠊎係基督門徒第八課信徒培訓班，將於2022年6月9日，拜四暗晡7點上課。主題就係謙卑順服，講師就係沈天良傳道。請參加信徒培訓班个學員做好準備，並準時參加。請在以下電子傳單中看下個禮拜野生基督徒會堂區會線上崇拜聚會个時間表。請會友們預備心，並準時來參加。這係今日野生基督徒會堂區會个信息。感謝弟兄姊妹个關注，願主耶穌賜福大家。阿們。呀，弟兄姊妹們，自家感謝上帝个恩典，又帶領自家到這個月个時間，使到自家人可以來紀念主耶穌。好，這個時候，自家都儕準備自家都儕心，來紀念自家都儕个主。自家唱一首詩歌，就係十字架，永遠係自家都儕个榮耀，十字架。十字架。 十字架，十字架，永保險自家可以得到潔淨。𠊎讀一處經文分大自家聽，就係哥林多前書11章26節講分大家聽。你們每逢食這个餅，喝這个杯，係表明主的死，直等到他來。弟兄姊妹們，聖餐禮拜紀念主耶穌，仰般人愛自家流佢个寶血，用這个餅，用這个杯來代表。願每一次自家來到主个桌前个時候，自家都會記得主那麼愛自家，願自家也用一樣个愛來愛自家个主。這時候，還吂領受這个餅，領受這个杯个時候，自家首先吼先擦自己，然後就食喝。所以𠊎分大自家短短个時間來先擦自己，各人為各人禱告，然後才正來領受這个聖餐。好，自家各人為各人禱告。主耶穌，感謝讚美你，𠊎兜人都係罪人，蒙若个慈愛，死在十字架，擔當𠊎兜人个罪，使𠊎兜儕變成有盼望个人。主啊，感謝若个大愛。這時候，𠊎兜儕領受若个餅、若个杯時候，求你潔淨𠊎兜儕个心懷意念，讓𠊎兜儕配得來到你面前，赦免𠊎兜儕一切个過犯。感謝你，讚美你，主耶穌。垂聽𠊎兜人个禱告，奉靠救主耶穌基督聖名所求的。阿們。好，聖餐係設備分每隻已經信了耶穌基督个弟兄姊妹，並且按照自家兜儕个教會个章程，就已經受洗个弟兄姊妹。如果弟兄姊妹已經受了洗，也有準備心，𠊎請大自家可以站立起來，來領受。主耶穌，該晡夜分人出賣時候，佢拿起餅來祝謝之後，佢講：「這係𠊎身體為你們捨的。你兜愛每次食个時候，愛恁樣行，為了係紀念𠊎。」然後佢也拿起杯來祝謝之後，佢講：「這个杯係用𠊎个血所立个新約。你兜每逢喝个時候，愛恁樣行，為了係紀念𠊎。」好，弟兄姊妹，這下自家拿起自家兜儕餅來吼。自家吂領受之前，自家做個禱告，自家同个禱告。主耶穌，𠊎兜來感謝讚美你，因著若个大愛，主啊，若个身體破碎，若个身體受恁重个這个刑罰，主啊，使到你身體流血啊，主啊。你分人釘十字架，都因著愛𠊎兜人，願藉著這个餅，𠊎兜儕紀念若个痛苦。感謝你，主耶穌。𠊎兜儕感恩禱告，奉耶穌名求。阿們。弟兄姊妹，這係主耶穌个身體，自家存著感恩个心來，一同來領受。接下自家一同舉起自家兜儕杯來。還吂領受之前，自家做個禱告。天父，𠊎兜感謝你，因著你个獨生子所流出个寶血，𠊎兜人个罪可以得到赦免，得到潔淨，可以成為新造个人，都因著你个犧牲，藉著你所流出个寶血。主啊，𠊎兜儕感謝讚美你，你潔淨這个杯，食了之後，有身體健康，有精神，有力量來跟隨你，來愛你，來服侍你。感謝你，讚美你，禱告，奉耶穌名求。阿們。兄弟姊妹，自家一同來存著感恩个心來領受主个寶血。天父，𠊎兜感謝你，讚美你，一切都因著若个愛。𠊎兜儕有成為有盼望个人。主啊，感謝你，藉著若犧牲，主啊，𠊎兜人可以也學習仰般人來付出代價，付出代價來跟隨你。所以主啊，今朝晨你再次來，使𠊎兜人可以重新得力，有力量來愛你，有力量來跟隨你，有力量來服侍你，主啊。所以求主耶穌憐憫幫助弟兄姊妹，有軟弱个你自家兜儕剛強，有疾病个主耶穌來醫治，有問題个主啊，家庭有問題啊，事業、工作有問題个，求主耶穌為佢兜儕開路。感謝你主耶穌，願藉著你个幫助，你个聖靈个同在，𠊎兜人成為可以得勝个人。感謝你，讚美你主啊！一同感恩禱告，奉耶穌名求，阿們。好，弟兄姊妹們，自家个聖餐到這為止，自家結束。今天早上个崇拜，自家請大家站立起來啊！自家來唱三一頌，到帖撒羅尼迦。Puji Allah Bapa Putra, puji Allah Roh Kudus, 三位一體，同工同主，萬有之源，萬福之本。阿們。 Saudara kekasih di dalam Tuhan, pulanglah ke rumahmu masing-masing, jadilah pelaku-pelaku firman. Saat ini, arahkanlah hatimu kepada Tuhan dan terimalah berkat dari Tuhan. Kasih sayang dari Allah Bapa, anugerah di dalam Yesus Kristus, persekutuan dan pengurapan Allah Roh Kudus menyertai saudara-saudara sekalian, mulai hari ini sampai Maranatha, Tuhan Yesus akan datang untuk kedua kalinya. 但願天父上帝个慈愛，主耶穌基督个恩惠，聖靈个感動與交通，常與你們同在，從今時直到永永遠遠。好，來到散會，上帝祝福大家。